Bon dia, un biaha mas na nos comunidad completo. Primeramente, mi kier cuminsa pa gradici Papa Dios pa e forsa, pa e sosten, en todo caso, cu e momento dificil aki, na momento cu nos ta atravesando como famia, pero como persona, tambe amistad, pero tambe como colega. Seguramente momento cu hamas y nunca mi a pensa di lo maak mee den mi carera politico, pero seguramente algo cu nos ta tuma hopi hopi na serio na momento nan aki. Mi kier agrega na esaki tambe cu na momento nan aki lo mi no duna ningun declaracion explicito riba e caso penal cu ta andando contra mi persona y algun otro persona di oficina, pa motibo cu na momento nan aki nos lo kier haya prome claridad riba e caso. Na momento nan aki nos mes no tin informacion concreto, ni tampoco abogado nan, pa asina nos por duna un declaracion riba esaki, pero nos ta considera seguramente accion di autoridad hudicial como algo hopi serio y nos ta tuma esaki completamente na serio y kier naturalmente duna espacio na Ministerio Publico, na autoridad nan, pa haci nan trabou di un forma obhetivo, di un forma diligente y cu tur prioridad cu nan mes tambe informa cu nan lo ta haciendo cu den e presentacion anterior. Mi mester bisa tambe banda di esaki cu mi tin pleno confiansa den nos sistema hudicial, nos sistema hudicial un di e mas fuerte, seguramente den region aki na Caribe, y nos ta kere firmemente cu dunando espacio aki seguramente ta importante pa asina Ministerio Publico por haci su tarea debidamente. Bisando esaki, mustrando tambe e seriedad di e caso aki, awe mainta, despues di consulta cu algun consehero, cu famia, pero tambe e colega minister, di Conseho di Minister, mi a trece un proposicion cu un rato pasa a keda aproba pa Conseho di Minister, pa asina e enfoke un biaha mas riba e caso cu ta andando, pero tambe pa duna espacio completo na e autoridad pa por haci nan trabou sin por tin ningun influencia envolvi, mi a haci un peticion na Conseho di Minister pa un periodo di ausencia, pa motibo cu e caso aki na momento nan aki no ta duna mi e espacio pa por continua cu e trabou, un periodo di ausencia na unda cu mi traspasa tur e proceso nan, proyecto nan, maneho cu mester continua di Ministerio di Asunto Social, Labor y Hubentud, na colega Angel Bermudez, cu ta e persona cu lo neem waar den e periodo di ausencia di mi persona. E periodo aki, lo un periodo defini, un periodo corto, te na momento cu nos ta prepara pa bolbe cuminsa activo den funcion. Bisando esaki, e trabou diario y e trabou activo di ministerio lo wordo traspasa na momento aki, despues di un decision di Conseho di Minister, na señor Angel Bermudez, pa mientras tanto nos por enfoca tambe riba caso, riba trankilidad di seno familiar, cu pa mi ta hopi importante tambe, un evaluacion hopi importante, pa por yega na e decision aki. Mi kier seguramente agrega na henter declaracion aki tambe un agradecimento grandi, primeramente na nos Papa Dios, manera mi a bisa, na mi famia, cu tambe na momento nan aki ta convivi, e momento nan dificil, e momento nan fastioso aki, un biaha mas, hamas y nunca nos a pensa di lo por ta den algo asina, pero mi kier duna tambe agradecimento na comunidad completo cu ta reacciona, a reacciona di un forma hopi optimista pa mi persona, pero tambe pa e proceso cu semper nos a salvaguardia, proceso di integridad cu semper nos a salvaguardia, y mirando cu na momento nan aki henter desaroyo aki, e situacion serio aki, ta trece tambe un mancha riba e ministerio, pero tambe riba e funcion di minister di nos pais, riba gobernacion tambe di nos pais, e miho opcion na momento nan aki ta pa distancia nos mes un rato for di e trabou nan diario y pa e gobernacion por continua, pa proceso nan por continua. Durante e periodo di ausencia di mi persona, manera mi a informa, lo tin un persona cu lo ta encarga pa continua cu esaki nan, y seguramente agradeciendo nos comunidad y dunando tambe e garantia na nos comunidad, na nos sostenedor, na pueblo en general, di cu for di e reto aki tambe nos lo sali cu frente na laira. Nos kier duna henter espacio, tur cooperacion posibel pa e investigacion andando, un biaha mas, un accion grandi, un accion Ku nos ta tuma hopi na serio i pa tal motibu awe nos a yega na e desishon, e konklushon ku esaki ta e mihó opshon pa tuma na e momentonan aki. Masha danki. Danki Minister Croes. Awe naturalmente meskos ku riba e dia ku nos a haña e notisia aki nos ta sinti na prome luga lokual pa Señor Croes y pa e famia y tur nos comunidad enter no ta biba pa un momento asina. Ta algo cu ta conmove nos profundamente, p'esey palabranan di hopi amistad y hopi solidaridad cu colega n'e momentonan aki y cu su famianan tambe cu tin cu biba e momentonan dificil aki. Nos ta consider'é algo hopi corecto cu e minister a acerca Conseho di Minister cu un peticion pa ta ausente pa duna spacio na un proceso cu semper ta importante den un pais caminda e orden legal y estado di derecho ta para central pa bo por duna For di gobierno e spacio di separacion di podernan tur e spacio cu e mester pa su trabou. P'e motibo ey den e dianan aki tambe nos tawata tin combersacion den mi capacidad di Prome Minister pero tambe di formador di gobierno cu coleganan minister, cu colega Paul Croes, cu fraccion tambe di avp y den henter e proceso aki a tuma sumamente na serio e situacion aki y for di e diferente conversacionnan aki y for di e sentimientonan di Minister Croes a sali e deseo pa crea e espacio aki y cu su ausencia naturalmente nos tin cu tuma decision pa locual ta trata su portefeuille y den e decisionnan cu ya a wordo tuma anteriormente na momento cu Minister Croes ta ausente den casonan regular e Minister di Finanzas ta esun cu ta reemplace y esey awe nos a confirma tambe den Conseho di Minister aceptando e peticion di Minister Croes pa ta ausente pa un periodo pa asina manera cu el a splica tambe duna e espacio. Nos ta considera esaki un posicion hopi etico di e Minister y nos ta contento tambe di parti di Conseho di Minister cu Aruba pa medio di e posicion cu Minister Croes ta tuma, pa medio di e posicion cu Conseho di Minister ta tuma, por cada bes duna ehempel Asta den momentonan hopi difícil, di kiko ta e kaminda korekto pa kana i respekto e difikultat di e kaminda aki i awe nos ta hasi atrobe a base di lokual ta rigi nos moral, nos sintido di étiko, di étika i Mester Paul Croes ta demostrá esei awe tambe ku e petishon pa tuma e espasio aki tambe pa nos sistema hudisial por kana. Desde aki na nos comunidad, palabranan tambe di gradicimento pa e sosten na minister, vooral na e persona Paul Croes, cu nos tambe ta mira e reaccionnan den comunidad. Nos tambe durante e dianan aki a ricibi hopi palabranan di sosten, di apoyo. Nos comunidad ta mira e dedicacion, e devocion cu e gobierno tin pa sirbi nos comunidad y momentonan asina mester worde surpasa y nos tin tur siguransa y tambe fe cu esaki ta tuma lugar y pa Minister Croes, Minister Paul, amigo, nos creador ta wak riba nos tur y momentonan asina ta mas cu e ta wak ariba nos y conta cu esey pasobra na final esey ta determina E destino di nos tur ariba e mundo aki, ora ku bo a pone bo mes disponibel pa ta un sirbidor di nos komunidat, e ta parti tambe di e inspirashon ku nos ta haña di nos grandinan ku tin bia bo por eskohé un karera grandi, lukrativo, sin risikonan grandi, sin tur lokual ta bin ku e bataya polítiko i e polarisashon ku tin den komunidat, pero ora bo hasi e skohensia aki bo ta hasié pa sirbi bo pais i awe bo ta demostrá un biaha mas ku e posishon ku bo a tuma ku bo a bini pa sirbi bo pais i mi kier a gradisí bo pa esei tambe.